Կը շարունակենք մեր հաղորդումը Վանայ Ձայնէն, յարգելի ունկնդիրներ, կը ներէք, քանի մը վայրկեան ուշացանք, տեխնիկ խանգարում էր, բայց մենք բարի լոյս պիտի ըսենք Վանայ Ձայնի ստուդիոները ներս գտնուող մեր հիւրերուն։ Ինչպէս գիտէք, Նոր Ատանայի Սուրբ Աստուածածին եկեղեցու անուանակոչութեան տօնն է այս շաբաթավերջին։ Թաղականութեան ատենապետ պարոն Յակոբ Տօնիկեանը մեր ստուդիոները ներս կը գտնուի, բարի լոյս, եւ անշուշտ Սուրբ Աստուածածին եկեղեցու հոգեւոր հովիւ, արժանապատիւ Տէր Սուրէն քահանայ Արսլանեան։ Օրհնեցէք, Տէր Հայր։ Աստուած օրհնէ, ողջոյններ, բարի լոյս ձեզի եւ մեր բոլոր ակնդիր եւ ունկնդիրներուն։ Շնորհակալ ենք, որ այս առիթը ընծայեցիք մեզի խօսելու։ Անուանակոչութիւնը, եկեղեցիներու անուանակոչութեան տօները, պէտք է ըսել, որ մեզի համար իւրայատուկ օրեր են։ Այսպէս, ոչ միայն ժողովուրդ եկեղեցի այդ կապը ամրապնդելու, միեւնոյն ժամանակ նաեւ յիշեցնելու, որ եկեղեցիները իրենց օրերը ունին։ Եկեղեցին նաեւ միայն կիրակի օրերը հոգեհանգիստ ընելու տեղ չէ, ճիշդ, քառասունքի համար չէ, կամ եթէ թաղում կամ պսակ ունենանք, երբ որ միայն ատոր համար չէ, որ եկեղեցի պիտի երթանք, չէ՞։ Այսպէս ձեւով մը յիշեցում մըն է։ Կ'ուզեմ ամէն բանէ առաջ, այսպէս Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ պատմութիւնը, եթէ կրնաք մեզի ներկայացնել, կրնաք ամփոփ կերպով, այսպէս։ Ամփոփ կերպով, այո։ Երբ հիմնուած է եկեղեցին։ Նախ ես շնորհակալութիւն կը յայտնեմ Վանայ Ձայնի անձնակազմի, տնօրէնութեան անձնակազմին, յատկապէս ձեզի, տիկին Ուրի, որ առիթը ընծայեցիք մեզի, որ ուղղակի մենք մեր ժողովուրդին հետ կապի մէջ մնանք։ Ասենք, ճիշդ քիչ ալ, ինչպէս ըսիք, մեր եկեղեցին միայն թաղումի կամ խորհրդակատարութիւններու վայր չէ։ Այսինքն, ամէն բան ճիշդ պէտք է ներկայացնենք մեր ժողովուրդին, ամէն ինչ որ պիտի ընենք, պիտի կատարենք։ Ուրեմն մեր եկեղեցին հիմնուած է, նախկին եկեղեցին, 1932-ին, թիթեղաշէն վիճակի մէջ։ Ինչպէս որ այլ եկեղեցիներ։ Այլ, ինչպէս որ այլ եկեղեցիներ։ Ուրեմն օրին շատ աշխատանք տարուած է, մանաւանդ Խորէն Կաթողիկոսի վախճանէն, երբ առաջնորդ էր, բարերար գտած է Տէր եւ Տիկին Պօղոս եւ Մարի Նաջարեանները եւ իր ջանքերով կառուցուեցաւ ներկայ եկեղեցին։ 1965-ին արարողութիւնը կատարուեցաւ եկեղեցու հիմնադրութեան։ Ասոր հիմնական դերակատարը իսկապէս Խորէն Վեհափառ եղած է իր առաջնորդութեան օրերուն։ Անշուշտ եկեղեցու արարողութեան բացումին առաջնորդ կաթողիկոս, որպէս կաթողիկոս ներկայ եղած է, ինչ առաւել Տաճատ Սրբազանը նորէն հանգուցեալ լուսահոգի որպէս Լիբանանի թեմի առաջնորդ։ Եւ այսօր եկեղեցին տակաւին կը գոյատեւէ այդ բարերարներու շունչով, հոգիով, յաճախ մենք մատաղի առիթով կ'այցելենք մեր բարերարները, այսինքն իրենց նիւթական աջակցութեամբ, որպէս եկեղեցին կանգուն մնայ։ Այո։ Հիմա այդ օրերուն, երբ որ եկեղեցին հիմնուեցաւ, վստահաբար Աստուածածին, այսինքն Նոր Ատանա, մենք մեր բոլոր Կիլիկիոյ, մեր բոլոր շրջաններուն անուններուն վրայ, այո, Նոր Ատանա, Նոր Սիս, չէ՞, Նոր Մարաշ, մենք անուն, որովհետեւ մենք, երբ որ մեր նախնիները, մեր մեծ հայրերը, երբ որ եկան Լիբանանի մէջ, պէտք էր մեր ինքնութիւնը պահպանող նաեւ այդ բառերը օգտագործենք, այդ վայրերուն անունները, որպէսզի ոչ միայն յիշենք եւ որպէսզի ապրին, այսինքն գոյատեւեն։ Հիմա, երբ որ այդ շրջանը հասան, կը յիշէ՞ք կամ պատմութեան մէջ լսած էք, որ ինչպիսի շրջան էր, այսինքն այդ Պուրճ Համուտի այդ շրջանը, ես կը յիշեմ, թրենի գիծ պէտք է ըլլար, այո, չէ՞։ Թրենի գիծ կար, ճիշդ։ Թրենի գիծը կար այդ օրերուն։ Ներկայ ասքան նեղ չէր։ Չի կար, այսինքն տուներ աւելի քիչ էին, բայց հայութիւնով շրջապատուած էր։ Պէտք է ըսենք, քիչ առաջ բան մը ըսիք, Նոր Ատանայի մէջ կը գտնուի նաեւ Աբգարեան դպրոցը եւ Աստուածածին եկեղեցին, ներկայիս նոյնն է վիճակը։ Նոյնն է։ Աբգարեան դպրոցը, հիմա արդէն փակ է։ Փակուած։ Առաւել Աստուածածին եկեղեցին, որ տակաւին կը գոյատեւէ։ Հիմա գիտէք ինչ է, մեր քով աւանդութիւն է նաեւ եկեղեցի, դպրոց, ակումբ, քով քովի կ'ըլլայ։ Քով քովի կ'ըլլայ։ Այսինքն այս պարագային ձեզի եկեղեցին Աստուածածինն է, ուրեմն, Աբգարեան վարժարանը եւ Նիկոլ Դուման ակումբը։ Ակումբը։ Շատ լաւ։ Հիմա երրորդութիւն։ Երրորդութիւնը, ճիշդ։ Լաւ, Տէր Հայր, մեզի այսպէս ներկայացուցէք, ինչ է նշանակութիւնը եկեղեցիներու անուանակոչութեան, այսինքն ի՞նչն է կարեւորութիւնը եւ ինչու համար պէտք է, որ եկեղեցիներու անուանակոչութիւնը նշուի, ոչ միայն առիթ ըլլայ համախմբուելու, բայց ունի իր, նաեւ իր հոգեւոր իր նշանակութիւնը, չէ՞, Տէր Հայր։ Այո։ Շնորհակալ եմ, ես ալ իմ կարգիս նախ խօսքիս սկիզբը կ'ուզեմ շնորհակալութիւն յայտնել ձեզի, Ձեր տունն է Վանայ Ձայնը։ Որ այս առիթով առիթ ընծայեցիք մեզի կարենանք իրազեկ դարձնել մեր բարեպաշտ ժողովուրդին, տեղեկացնելու մեր աւանդութիւններուն եւ կատարելիք յայտագիրներու, տօնախմբութիւններու մասին։ Ուրեմն, ինչո՞ւ ամէն մէկ եկեղեցի կը տօնէ իր անուանակոչութեան տօնը։ Ինչպէս որ գիտէք, այս տարի Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոս Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէր Տէր Արամ Առաջին Վեհափառ Հայրապետը հռչակեց աւանդութիւններու վերակենսաւորման տարի։ Հետեւաբար մենք ամէն տարի կը տօնենք այս տօնախմբութիւնը։ Նախ ամէն բանէ առաջ որպէս խորհուրդ, Սուրբ Կոյս Աստուածածին ուխտի զաւակ էր եւ ծնաւ իր ծնողները ուխտեցին, քանի որ իրեն ծնողները, Հաննա եւ, ուրեմն Հաննա ամուլ էր եւ զաւակ չունէր, եւ այն ժամանակին անզաւակութիւնը մեղք կը համարուէր։ Այո։ Հետեւաբար, երբ իրենք յարատեւ կ'աղօթէին եւ աղօթք կը բարձրացնէին առ Բարձրեալն Աստուած, որ իրենց զաւակ մը շնորհէ, եւ երբ իրենց հրեշտակը եկաւ եւ աւետեց, որ զաւակ մը պիտի ունենան, իրենք երկուքն ալ ուխտեցին, որ իրենց զաւակը նուիրեն տաճար։ Ուրեմն 3 տարեկանին, երբ իրեն կ'առնեն եւ տաճար կ'ընծայեն, ինք կարծէք թէ իրեն ուղղող մէկը կար, հազիւ աստիճանի վրայ կը դնեն եւ ինք կը սկսի բարձրանալ 15 աստիճաններ եւ տաճար մուտք կը գործէ։ Եւ հոն Զաքարիա հայրապետը կ'ըսէ եւ կը գուշակէ, որ Մարիամ պիտի ըլլայ Աստուածածին։ Ուրեմն, քանի որ եւ կը տօնուի նոյեմբեր ամսու 21-ին ամէն տարի, անշարժ տօն է, եւ քանի որ մեր եկեղեցին համանուն անունը կը կրէ, ուրեմն մենք անոր մօտիկ կիրակիին կը տօնենք մեր անուանակոչութեան տօնը։ Այ, ասի միւս Աստուածածնայ տօներուն հետ կապ չունի այս Աստուածածնայ տօնը։ Չէ, երբեք։ Այս ուղղակի ուրիշ նշանակութեամբ, այո, երբ որ, այսինքն Աստուածածնայ ծնողքը իրեն կը նուիրեն տաճար։ Տաճար։ Տաճար այդ տօնը, ընծայման տօնն է։ Տաճար ընծայման տօնն է Աստուածածնայ։ Այո, այո։ Որովհետեւ լիբանանցիներն ալ կը տօնեն Աստուածածին, Հայ Առաքելական եկեղեցին ալ իր Աստուածածնայ, այո, տօնը ունի, վերափոխման, Սուրբ Աստուածածնայ վերափոխման տօնը։ Այո։ Այնպէս որ մեր ունկնդիրներն ու ակնդիրները թող չբաղդատեն, ասի կապ չունի միւսին։ Յուրահատուկ տօն է։ Յուրահատուկ տօն է։ Եւ ընդհանրապես նոյեմբեր ամսուն կ'ըլլայ։ 21-ին։ Նոյեմբեր 21։ Անշարժ է։ Անշարժ է, ճիշդ, անշարժ տօն է։ Լաւ, եկեղեցւոյ, Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ մասին եթէ քիչ մը պիտի խօսինք։ Այո, դժբախտաբար Պուրճ Համուտը, պէտք է ըսել, որ այդ մեծ թիւով հայութիւնը, որ ժամանակին, մենք այս Պուրճ Համուտը հայահոծ եւ միշտ կ'ըսենք լիբանանահայութեան, սփիւռքահայութեան սիրտն է։ Այսօր, այո, տակաւին կ'ապրին լիբանանահայեր, բայց թիւը քիչ թէ շատ, այո, նօսրացաւ, ճիշդ ատի պիտի ըսէի, եւ, բայց միեւնոյն ժամանակ նաեւ ըսենք, որ մեր թաղական եկեղեցիները իրենց իւրահատուկ տեղը ունին ժողովուրդի, լիբանանահայութեան կեանքին մէջ։ Այսօրուան իրականութեան մէջ, Տէր Հայր, եկեղեցւոյ դերակատարութիւնը կը կարծէք, որ փոխուեցաւ այս աշխարհին համար, որովհետեւ աշխարհը շատ արագ կը փոխուի, այսինքն մենք ուրիշ վիճակներու մէջ ենք հիմա։ Ճիշդ։ Կը կարծէք, որ եկեղեցւոյ դերակատարութիւնը կամ հոգեւոր հովիւին դերը փոխուեցաւ։ Հիմա եթէ իրապաշտ պիտի ըլլանք, երկու կողմանի պէտք է սերտենք հարցը, ժողովուրդ եւ եկեղեցի։ Ուրեմն, համաշխարհայնացումի պատճառաւ ժողովուրդը ուղղուած է նիւթական ձգտումներու, իսկ եկեղեցին ալ այս միջոցին քայլ պէտք է պահէ իրեն շրջապատող յառաջդիմութիւններուն հետ։ Հետեւաբար, երկու կողմանի աշխատանք պէտք է տարուի, եւ ինչպէս որ գիտէք, համաճարակը անկիւնադարձ մը եղած է մեր բոլորին կեանքին մէջ, ինչ որ երկբեղում յառաջացուցած է հաւատացեալի եւ եկեղեցւոյ մէջ։ Ուրեմն մենք կը սկսինք վերստին մեր ծառայութիւնները ուղղել այն ընթացքի մէջ, որ ետ բարեպաշտները վերադարձնել, կապել եւ կպցնել եկեղեցւոյ։ Անշուշտ մեր քարոզախօսութիւններուն, դաստիարակչական ուսումնասիրութիւններուն մէջ եւ այլն, եւ յատկապէս մեր ծառայութիւնները պէտք է ուղղենք երիտասարդ տարրին։ Մենք բարձր կը գնահատենք երիտասարդ, տարեց սերունդի յարատեւումը եկեղեցւոյ մէջ, բայց եւ այնպէս նորապսակ զոյգերը եւ երիտասարդ տարրերը պէտք է եկեղեցւոյ աւելի ամրապնդուած Նոր արիւն պէտք է, չէ՞։ Նոր արիւն պէտք է։ Այդ ձեւով որ իրենց աւելի պէտք է մօտենանք հաւատքը պարզեցնելու։ Մեր Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցին հարուստ է իր սուրբերով, բայց եւ այնպէս այսօր, ցաւօք սրտի պիտի ըսեմ, որ սակաւաթիւ են այն անձերը, որոնք կը ճանչնան մեր սուրբերը, անոնց հրաշագործութիւնները, մեր այդ գիտնականները, որ Հայաստանի Մատենադարանի մէջ լեցուն է եւ բեղուն է իրենց արտադրութիւններով եւ ծառայութիւններով, այս ուղղութեամբ, հանգրուանային կերպով այսպիսի աշխատանքներու մէջ ենք։ Շատ լաւ։ Աւանդութիւններու պահպանումը մենք մանկութենէն կը սորվինք մեր տուներու մէջ, մեր դպրոցներու մէջ կը սորվինք ու կը սորվեցնենք նաեւ նորանոր սերունդներուն։ Բայց աւանդութիւններու պահպանումը միայն չի նշանակեր, որ Վարդանանցի տօնին, օրինակի համար, պէտք է մենք խանութները փակ պահենք, չնայած ատ ալ հիմա, ատ ալ չի մնաց, ատոր մէջն ալ դժուարութիւն կայ։ Ըսել կ'ուզեմ, որ աւանդութիւններու պահպանումը նաեւ եկեղեցին ունի իր աւանդութիւնները։ Այսինքն միայն Սուրբ Զատկուան տօնը չէ, որ ես եկեղեցի պիտի երթամ, բայց իւրաքանչիւր տօնի առիթով, նոյնիսկ անուանակոչութեան տօնը եկեղեցւոյ, կը նշանակէ, որ եթէ դուն այդ շրջանի բնակիչ ես, քու եկեղեցիդ է, դուն հոն պսակուեցար, դուն հոն զաւակդ մկրտեցիր, դուն հոն հարազատդ թաղեցիր, կը նշանակէ, որ դուն այդ եկեղեցու հանդէպ պարտականութիւն ունիս, դուն այդ ծննդավայրդ է։ Ճիշդ, ծննդավայրդ է։ Իսկ մեր օրերուն դեռ աւելի լաւ կը յիշեմ, իմ ծուխի քահանաս է, չէ՞։ Ծուխի քահանան իրաւունք ունէր բարկանալու, իրաւունք ունէր տունը գալու, ընտանիքներուն հետ հարցերը լուծելու, ասոնք մեր աւանդութիւններուն մաս կը կազմեն։ Այո։ Ճիշդ է, հիմա որոշ չափով բարեփոխման ընթացքի մէջ է, բայց ատի չի նշանակեր, որ մենք աւանդութիւններ չունենք։ Սուրբ Աստուածածնայ եկեղեցւոյ պարագային ամենակարեւորը ի՞նչն է անուանակոչութեան, ասենք, աւանդութիւններու մէջ, ի՞նչն է, որ կը հետաքրքրէ ձեզ եւ կ'ուզէք իբրեւ պատգամ նաեւ ըսել ժողովուրդին։ Հիմա Տէր Հայրն ալ իր կարծիքը պիտի տայ։ Մենք աս մատաղը կը կատարենք իսկապէս, ինչպէս մենք, ես շատ դեռ կարդացա, մատաղը, երբ որ մէկը մատաղ կ'ընծայէ, իր սիրելիներուն, հարազատներուն հոգեհանգիստը կը պահանջէ, այսինքն, որովհետեւ կ'ըսէ, ան որ մատաղը իր նպատակին կը հասցնէ, այսինքն կարիք, աղքատ չըսենք բառը, կարիքաւորները ունեն, կ'ըսէ, մեր ննջեցեալները, հոգիները կ'ուրախանայ։ Հաստատ։ Ասիկա թիւ մէկ։ Այո։ Երկրորդ, օրինակ համար, կու գան մատաղ անոնք, որ հիւանդութենէ փրկուած են, ասենք, գործի յաջողութեան, մենք ասոնք բոլորը նկատի առնելով, մեզ համար հիմնականը, եւ քիչ առաջ տեղին էր հարցուցիք, Աստուածածնի մէկէ աւելի տօներ կայ, բայց մեզի աս տօնը նորէն, ասեմ, պատմութիւն մը, ուրեմն, վերափոխում Սուրբ Աստուածածնի տօնը հիմնական տօներէն մէկն է, տաղաւար տօն, տաղաւար է։ Չորրորդն է։ Այո, հինգ տաղաւարներէն չորրորդն է։ Բայց որպէսզի խաչաձեւում չըլլայ, որովհետեւ Աստուածածնի տօնը վերափոխման, ուրեմն Պքֆայա մատրան տօնն է, Մեծ Տանն Կիլիկիոյ կաթողիկոսութեան Դպրեվանքին մատրան տօնն է, ուրեմն հոն, այո, Պքֆայա վեհափառ հայրապետը հոն խաղողօրհնէք, մատաղօրհնէք կատարէ, որպէսզի խաչաձեւում չըլլայ դարձեալ, նորէն Խորէն վեհափառի առաջնորդութեան օրերուն աս ձեւ որդեգրուած է, որ մենք աս տօնը նշենք։ Այո։ Կայ ընծայում Սուրբ Աստուածածնի, վերափոխում Սուրբ Աստուածածնի, աւետում Սուրբ Աստուածածնի, ինչ գիտեմ, գիւտ գօտւոյ, գիւտ տպոյ, ասէ բաւական տօներ ունենք մենք։ Տօները շատ են, այո։ Բայց ասիկա է մեզ, եւ մեզ մատաղ հետաքրքրող աս է, եւ մանաւանդ մենք կ'աշխատինք, մենք ունենք աղքատախնամ մարմին բաղկացած թաղականները, որոնք ամսական դրութեամբ, այսինքն 25-30 ընտանիքներու անմիջական օգնութեան կը հասնենք, նիւթական, Նոր տարի շրջանին քիչ մը ուրիշ նուէրներ, աւելի նուէրներ ունենք։ Հիմնականը աս է մատաղին, իսկապէս որ կայ, եթէ մէկը կարիքաւորի հասնի, ինքը անձը հոգեկան գոհունակութիւն կը ստանայ արդէն։ Ես, մենք անանկ կ'առնենք, չեմ պիտի։ Այդպես է, ճիշդ է, չէ՞, Տէր Հայր, երբ որ մենք ուխտի հիմա գաղափարը, թերեւս նոր սերունդին ատքան ծանօթ, ասի, իրենք նոր սերունդի մօտ ատքան ամրացած չէ կամ իր մտքի մտայնութեան մէջ ատքան շեշտուած չէ, բայց ուխտը կարեւոր է մեր կեանքի մէջ։ Նախ ոչ թէ մեր Աստուծոյ հետ մեր հաղորդակցութիւնը կը բարելաւի, հաւատքդ կը զօրանայ, եւ ինչու ոչ տեղ մը նաեւ օգտակար կ'ըլլաս ուրիշին։ Այս պարագային, երբ որ անուանակոչութիւն կայ, անպայման կը նշանակէ մատաղ կայ, կը նշանակէ, որ ուխտի համար ոչխար պիտի տրուի, եւ կը նշանակէ, որ այդ ոչխարներու նաեւ երկրորդ բաժինը անուանակոչութեան, ոչխարներու զենումը, ետքը մատաղի պատրաստութիւնը։ Ճիշդ։ Այսինքն երկու հանգրուան կայ։ Այո։ Այս մեզի ի՞նչ է կարեւորութիւն, այս երկու հանգրուանները բացատրենք մեր ականջակիցներուն։ Հիմա, ինչպէս որ ըսիք, մենք աւանդապահ ժողովուրդ ենք եւ հաւատացեալ։ Պատմութեան ընթացքին մեր հաւատքն է, որ մեզի մինչեւ հոս հասցուց, եւ այս հաւատքի ամրապնդութեամբ է, որ պիտի շարունակենք մեր կեանքը։ Հետեւաբար, հաւատքը, յոյսը եւ սէրը մեր քրիստոնեային կեանքին մէջ, հայ քրիստոնեային կեանքին մէջ երեք հիմնաքարեր են։ Ուրեմն մենք շաբաթ օր նախ ամէն բանէ առաջ կը կատարենք աղօրհնէք, որմէ ետք կը կատարուի ոչխարներու զենում եւ կ'ուղղուին մատաղի պատրաստութեան, հարիսայի պատրաստութեան։ Իսկ յաջորդ օրը կիրակին, Սուրբ եւ Անմահ Պատարագի աւարտին կը կատարուի մատաղօրհնէք։ Եւ աղօթքի, աղօթողին բառերով մենք կ'ըսենք. «Փրկութիւն, առողջ կեանք եւ մեղքերու ներում շնորհէ անոնց, որոնք հաւատքով կը ճաշակեն զայն, իսկ ննջեցեալները յիշէ երկնաւոր հարսնարանիդ անսպառ ուրախութեանց մէջ, սուրբերուն հետ դասելով զանոնք, եւ բարի պարգեւներով հատուցուր այս նուէրները մատուցանողներուն եւ ներէ բոլորին յանցանքները Սուրբ Կոյս Աստուածածնին եւ մեր բոլոր սուրբերու բարեխօսութեամբ»։ Հետեւաբար, եթէ հաւատքով ճաշակեն այս մատաղը, իրենց համար մեղքերու թողութիւն, փրկութիւն, առողջութիւն եւ ամէն ինչ։ Ինչպէս որ մեր Տէրը եւ Փրկիչ Յիսուս Քրիստոս, երբ իրեն կը մօտենային եւ իրմէ բուժում կը խնդրէին, ինք կ'ըսէր. «Կը հաւատա՞ս որ պիտի բժշկուիս։ Եթէ կը հաւատաս, քու հաւատքդ քեզ պիտի փրկէ»։ Շատ լաւ։ Բարերարներու ներկայութիւնը կամ ժողովուրդին նեցուկը, միեւնոյն ժամանակ եկեղեցւոյ պարագային անմիջական իր, ըսենք, այն անմիջական մօտիկ բանակը իր չակերտեալ, որ կ'աշխատի առօրեայ դրութեամբ, թաղականութիւն, տիկնաց յանձնախումբ, աղքատախնամ, ինչ որ եկեղեցիներու շուրջ մարդիկ կան, ասոնք նաեւ պէտք ունին նաեւ նիւթականի, այսինքն նիւթական նեցուկը այսօր եկեղեցիներու պահպանումին համար մղիչ ուժ է։ Այո, անշուշտ մղիչ ուժ է, որովհետեւ կեանքը պիտի ապրինք, եկեղեցին ալ ծախս ունի, չէ՞, էլեկտրականութիւն ունի, աս ունի, ան ունի, տեսակաւոր ծախսեր ունի, պաշտօնէութիւն ունի։ Այսօր որքանով կը կարծէք, որ, այսինքն, եկեղեցիներու շուրջ գտնուող բարերարներու ներկայութիւնը կարեւոր է, եւ լաւ է, որ այդ բարերարները ոչ միայն հասուն տարիքի մարդիկ, նաեւ ինչու երիտասարդներ ըլլան, հաւատան, որ եկեղեցին ալ պէտք ունի իրենց օժանդակութեան։ Այո, մենք յաճախ ամէն տարի մնայուն բարերարներ ունենք, ճիշդ է ասած։ Մնայունը միշտ կան մարդիկ։ Եւ գրեթէ անոնց վստահած ենք։ Եւ Աստուածածնայ ծուխին պատկանողներ են, կամ դուրսը գտնուող, որոնք ծուխին օրին մէջ, օրին, ըսենք, ծուխէն եղած են։ Դուրսը գտնուողներ աւելի են, որովհետեւ Աստուածածնի անմիջական ծուխը, դժբախտաբար հիմա, ասենք, քիչ մը որ վիճակով լաւ է, կը հեռանայ Պուրճ Համուտէն։ Դժբախտաբար հիմա այդ բանի մէջ ենք, բայց ընդհանրապես մեր բարերարները շրջանէն դուրս են, հիմա անուններու մէջ չի մտնամ, ասենք, մենք կը փորձենք նաեւ նոր բարերարներ գտնել, յաճախ ինքնիրեն կը յայտնուի բարերար մը, ուխտ ըրած կ'ըլլայ, ոչխար պիտի բերէ, կամ ըսէ որ ինձ ամէն տարի նկատի առէք։ Ասիկա արագ բարերարներ կան, բայց դժբախտաբար քիչ է թիւը։ Մենք կը փորձենք, ասիկա, բոլոր բարերարները միշտ նեղի դնել, որ նեղի դնել, ասիկա, որ եկեղեցին գոյատեւէ քիչ, ասիկա, բացատրեք, ոչ թէ նեղի, նաեւ ըսեք, որ բացատրենք, որ ասիկա եկեղեցին կարիքը ունի։ Արդէն իսկապես որ բոլորն ալ ողջ մնան առանց, ասիկա, մերժումի, մեզի, ասիկա, եկեղեցին կ'ուրախացնեն իրենց լումայով։ Այո, վստահաբար։ Հիմա կիրակի, շաբաթ կիրակի, չէ՞։ Ի՞նչ տեղի պիտի ունենայ, արարողութիւններու մասին խօսինք։ Ուրեմն, աղի օրհնութիւն, ոչխարներու զենում, կիրակի օրը այլեւս առտու Սուրբ եւ Անմահ Պատարագ, ինչպէս ամէն կիրակի, կը մատուցուի եւ անկէ ետքը մատաղօրհնէքը կը կատարուի ու ժողովուրդին կը բաժնուի։ Հիմա, ասոնք բոլորը կը կարծէք, որ նաեւ, չէք կարծեր, որ առիթ են նաեւ ժողովուրդին, ոչ թէ միայն հաւատքը վերանորոգել, նաեւ եկեղեցու հանդէպ իր պատկանելիութիւնը ամրապնդելու։ Մենք մեր դպրոցներուն հանդէպ ունինք, ով որ աւարտած է, որ իր, կը յիշե՞ս դպրոցդ։ Այո, անշուշտ։ Կրնա՞ս մոռնալ դպրոցդ։ Ոչ։ Ոչ։ Ինչ, կրնա՞ս մոռնալ եկեղեցիդ։ Երբեք։ Չես կրնար, չէ՞։ Այսինքն նոյնն է, պատկանելիութեան զգացումը նաեւ եկեղեցին ալ կու տայ քեզի, չէ՞, այդ պատկանելիութեան զգացումը։ Այո։ Այսօր ձեր կոչը ի՞նչ պիտի ըլլայ հաւատացեալ ժողովուրդին, որ ոչ միայն, այսինքն, անուանակոչութեան տօնին եկեղեցի երթան, ատ ալ պէտք է, պէտք է այս կիրակի, օրինակ, Աստուածածին եկեղեցւոյ շրջափակը լեցուն ըլլայ։ Այո։ Տեղ պէտք չէ մնայ, չէ՞։ Նոյնիսկ ոտքի կենալու։ Ինչպիսի՞ կոչ պիտի ուղղէք։ Ես ձեր միջոցով կ'ուզեմ կոչ ուղղել մեր բարեպաշտ ժողովուրդին, ըսելով, թէ կիրակի օրերը յատկապէս ընդհանուր առմամբ Տէրունի օր է։ Եւ Տէրունի օր կը նշանակէ Տիրոջ նուիրուած։ Հետեւաբար մենք ամէն կիրակի մեր ծնողները, մեր մամիկները, իրենց թոռները, իրենց զաւակները առնելով պէտք է բերեն եկեղեցի, որ ապրի այդ մթնոլորտը, աճի այդ սրբութեան մթնոլորտին մէջ, առաւել եւս այսպիսի յատուկ տօնախմբութիւններուն, որ տեսնեն, թէ մատաղը ինչպէս կը պատրաստուի, ինչ է մատաղին իւրայատկութիւնը, քանի որ սա մեր մշակոյթն է, մեր մշակոյթը այդ տոհմիկ ճաշերն են, տոհմիկ սովորութիւններն են, հետեւաբար օրըստ օրէ նօսրացաւ եւ գրեթէ կը չէզոքանայ կոր, մենք փլուզումի կ'երթանք, եթէ չպահենք մեր աւանդութիւնները։ Ուրեմն նոր սերունդին պէտք է փոխանցենք եւ պատրաստենք այսպիսի գաղափարներ։ Շատ լաւ։ Այլ նախաձեռնութիւններ ի՞նչ տեղի պիտի ունենան։ Շաբաթ օրը կ'ենթադրեմ նաեւ այսպէս փառատօնային մթնոլորտ պիտի ըլլայ, չէ՞։ Փառատօնային մթնոլորտը մենք, ուրեմն, կիրակի պիտի ընենք։ Ոչ շաբաթ, կիրակի պիտի ընենք։ Որովհետեւ նկատի ունենալով, որ ձմեռնամուտ է, հաւա յաճախ վախցանք, թերեւս օդը կ'անձրեւէ, եթէ դուրսը տաղաւարներ զետեղուին։ Ոչ գայ շաբաթ անձրեւ կայ, ոչ գայ շաբաթ անձրեւ։ Երեւոյթին աս ձմեռ ալ, այո, անցած ձմեռուան նման է, հա, ինչ որ է, ուրեմն կիրակի մենք ժամը 3-էն սկսեալ ունինք յայտագիր գեղարուեստական, նախ կայ մանկապատանեկան յայտագիր։ Այո, շրջանի մանուկներուն համար։ Այս շրջանի մանուկներուն համար, Ուրեմն Power Kids Team Գրետայի ներկայութեամբ, այո, ժամը 5-ին։ Շատ լաւ։ Ինքը կը սկսի ժամը 3-ին, կրպակներ կը զետեղուին, բեմը պիտի Ուր պիտի ըլլայ, տեղը ըսենք։ Շրջափակին ներս։ Ուղղակի եկեղեցւոյ գոց շրջափակին, գոց բաժինը, ներսը։ Գոց բաժինը, ներս, այո։ Որտեղ բացօթեայ ալ ունի, ներսը գոց բացօթեայ ալ ունի, այո։ Ուրեմն գեղարուեստական յայտագիրի մաս կը կազմէ նաեւ Անդօ Մարտիրոսեան որպէս երգիչ, երգեհոնի վրայ ընկերակցութեամբ Աբօ Չալեանի։ Իսկ կրպակները, այսինքն կրպակները Ուտելիքներու կրպակներ պիտի ըլլան, միութիւններ առած են, Նիկոլ Դուման ակումբի եւ Թելին ակումբի ԼԵՄ-ականները, այո, պատանեկան միութիւնները, Հոմետ Նժդեհին, Աստուածածին եկեղեցւոյ կիրակնօրեայ վարժարանը եւ կարգ մը անհատներ սահմանափակ։ Ասոնք պիտի ուրեմն վաճառեն իրենց արտադրութիւնը։ Արտադրութիւնը, զարդեղէններ, հայկական զարդեր, մոմեր, ուտելիքներ, քրոշէ պայուսակներ, գիրքեր, խաղալիքներ։ Այո։ Մենք ասիկա ենք, որպէսզի մեր երիտասարդութիւնը կամ մեր շրջանի ժողովուրդը աւելի մեր եկեղեցւոյ շուրջ համախմբենք, որտեւ մենք նկատի կ'առնենք, որ երիտասարդութիւնը եկեղեցիէն հեռացած է, թերեւս հիմա պատճառը պիտի չպնդենք, բայց ինչպէս Արամ Վեհափառը միշտ կը յայտարարէ, ալ կարծէք թէ եկեղեցին պէտք է ժողովուրդին երթայ։ Այդպես, ասի մեր կարգինը, եկեղեցին ունի իր բաժինը, իր պարտականութիւնը, ժողովուրդն ալ ունի իր պարտականութիւնը։ Այո, թերեւս Ինքն ալ պէտք է հաւատայ, այսինքն իր հաւատքը զօրացնէ, որովհետեւ մենք կը մոռնանք, որ այս աշխարհի մէջ ամէն տեսակ դժուարութիւններով լեցուն, մանաւանդ Լիբանանի մէջ ապրող քաղաքացիները, մենք ալ ներառեալ լիբանանահայերս այս պարագային, գիտենք, որ եթէ մեր հաւատք կամ յոյսը կորսնցնես, կը վերջանայ ամէն բան կեանքի մէջ։ Մենք ատով կ'ապրինք, որ վաղը աւելի լաւ պիտի ըլլայ, վաղը աւելի լաւ պիտի ըլլայ։ Իսկ այդ յոյսը, հաւատքը մենք Քրիստոսով կ'ունենանք, Քրիստոսով պիտի ունենանք, չէ՞, ինքը պիտի տայ մեզի այդ բոլորը։ Լաւ, պիտի շնորհաւորենք Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ անուանակոչութեան տօնը, մաղթելով անշուշտ ոչ միայն իբրեւ անձնակազմ, իբրեւ թաղականութիւն, իբրեւ եկեղեցւոյ հոգեւոր հովիւ, միասնաբար շարունակէք գործել ու տարածել Աստուծոյ խօսքը եւ ապրի, գոյատեւէ եկեղեցին իր ակումբով, իր շրջապատով, իր ժողովուրդով եւ լիբանանահայութեամբ։ Ձեր վերջին խօսքը, հրամեցէք, Տէրը։ Ես կ'ուզեմ իմ խորին շնորհակալութիւններս յայտնել ձեզի։ Տէրը պահէ պահպանէ մեր հայ ազգը ամէնուրեք, իր բոլոր մասնիկներով, իր մեծ ընտանիքով, ծառայողներով, ղեկավարներով, աճինք, բազմապատկինք եւ մեր գոյատեւութիւնը շարունակենք։ Շատ լաւ։ Պարոն Յակոբ, վերջին խօսք ինչ ունիք ըսելիք։ Ես իսկապէս շատ շնորհակալ եմ այս առիթէն, որ մեզի ընծայեցիք։ Այսպիսով մենք ժողովուրդին աւելի մօտ եղանք, ժողովուրդը աւելի լաւ հասկցաւ, թէ Աստուածածնի տօնը ինչ է, իմաստը, ինչու պէտք է եկեղեցի գայ, որովհետեւ քիչ առաջ ես չուզեցի շարունակեմ խօսել, հիմա երիտասարդ նոյնիսկ, օրինակ, դպրաց դասի անդամներ դժուար կը գտնանք այսօր, մոմ բռնող չի կայ, քշոցնող դժուար է։ Դաստիարակութիւն է, չէ՞ք կարծեր, ծնողները պէտք է իրենք Իմ պարագայիս իմ մայրս իմ ձեռքէս կը բռնէր, ամէն կը տանէր։ Ես ալ շապիկ հագեր եմ, մամաս բռնած է ձեռքէս ինձ եկեղեցի տարած է։ Այ ես 49 տարի հոն շապիկ հագած եմ, բաղանա եղած եմ, ասի պէտք է ասանկ մարդիկ ըլլան, որ աս եկեղեցու գործը գոյատեւէ։ Անշուշտ, էս պիտի շարունակուի, չէ՞։ Ասի եկեղեցին ծառայելը, չեմ քի ես կը կարծեմ, որ նոյնիսկ եթէ պիտի աւլես եկեղեցին, ինձ համար ատիկա պատիւ է, սրբութիւն է, եւ կը կարծեմ, որ եկեղեցի մէջ ըլլալը ինքնին ատ օրհնութիւնն է, չէ՞։ Երբեմն նկարները, երբեմն արձանները, երբեմն ինչ որ տեղադրուած է հոն եկեղեցու մէջ, մենք կը կարծենք, որ այդպես իրենց խորհուրդը, իմաստը չունին կամ չես զգար։ Ես կը հաւատամ այդ բոլորէն անդին, որովհետեւ Քրիստոս ինք ըսաւ, ուր որ երեքով հաւաքուիք, ես հոն եմ, չէ՞։ Այսինքն Քրիստոսի տունն է հոն, Աստուծոյ տաճարն է, ինչպէս ալ ըլլայ, իր ներկայութիւնը պիտի զգամ ես այդտեղ։ Լաւ է, որ ատի հասկնան մեր ծնողները այսօր։ Լաւ բան մը ըսիք, յաճախ տարի մի քանի առիթով անձինք կը ներկայանան, կ'ուզեն եկեղեցին աւլել կամ մաքրել, մեծ պատիւ է։ Ուխտ է։ Ուխտ է։ Ուխտ է։ Եւ պատիւ է, ասին, այո, նոյնիսկ հոն քնանալ կը փափաքին, որովհետեւ կը հաւատան, որ հոն պաշտպանուած են, ապահով են։ Այո։ Ասիկա կը նշանակէ, որ հաւատքը կայ, չէ՞։ Այո։ Ամէն ինչ հաւատքով։ Հաւատքով է։ Հաւատքով։ Լաւ, շնորհակալութիւն ձեր ներկայութեան, սիրելիներ, մեր զրուցակիցներն էին Նոր Ատանայի Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ թաղականութեան ատենապետ պարոն Յակոբ Տօնիկեանը եւ եկեղեցւոյ հոգեւոր հովիւ, արժանապատիւ Տէր Սուրէն քահանայ Արսլանեան։ Անգամ եւս բարի եկած էք, յաջողութիւն ձեզի։ Եւ, սիրելիներ, չմոռնաք կիրակի օրը այցելելու, եթէ եկեղեցի, եթէ չէ, պէտք է նախ եկեղեցի, ետքը կէսօրէ ետք ալ ճաշէն ետքը ձեր զաւակները առէք, գացէք Սուրբ Աստուածածին եկեղեցի ու վայելեցէք օրուան խորհուրդը։ Անթոնի, շնորհակալութիւն ձեզի, Տէր Հուրին։ Ցտեսութիւն։